hayihlale phansi ithobele umthetho hayihlale phansi ithobele umthetho yena ke ngeyesiyalo ingubo bantabami ngiyayendlala ngenani kuyo amazwi obuhlakani lembenge seyiphethiwe ngakho ke vulani hawenu amaqaphelo niqaphelisise enibavulela umnyango kweyenu impilo okuphila lo mthombo phuzani kuwo nalomphongolo ususe ugcwele uyachichima ukuphila ngakho uqaphiseni okokhozi niuphathise okwesikhali samathungu mina umzima bempilo ngiyabazi ubuhlungu bameva endleleni ngezenzo zabanye abantu mina ngibuzwile ukuhlinzelwa ezibini ngabantu obathembile ngakho nginofakazi kodwa lokho akaze kwangiqeda amandla ngavuka ngazibutha ngazithutha khumbulani ukuhlehla kwenqamu akusho ukubaleka kodwa isuke iyolanda amasha amandla hawumpheme wokuphephela lamazwi ngakho ke aphenduleni isikhukhukazi nina nibe ngamachwane ningene ngaphansi kwamaphiko lena ngeyeziyalo ingubo bantabami ngiyayendlala ngenani kuyo igunya ngilinikezwe incwadi engcwele uma ithi induku yokuyala isesandleni somzali kwavakaza abadala uma bethi injobe enhle ithungelwa ebandla lugotshwa lusemanzi kanti-ke nomthente uhlaba usamila ngakho-ke ngilaleleni ngoba nendlela ibuzwa kwabaphambili enikwenzayo nizenzela nina yebo thina ngakho sophoxeka kodwa abantu abazolimala yinina ekugcineni khumbulani umvunisi uyabuya nengqobe zibanjwa kweziwudlayo kanti ikhahlelana abayisenayo nise ningesabi ukumanotwa bhekani nelanga limlotwa kodwa namanje lisakhanya lena ngeyeziyalo ingubo bantabami ngiyayendlala ngenani kuyo impilo ke le hayikaze yabalula okuza kalula kuyahamba kalula sengicela lawa engwaphimisa kini indlebe njengesela iwatshontshe ngoba umanike nafuna ukukholwa ngokubona nizofana nami namuhla engikhalayo engithi awachithwe ke lamanzi ayisekho lenkukhu ukukhomba kwayo emswaneni kufana nokupholisa abantayo selidumile ledlula asekhithekile emhlabathini awasenakubuthwa vele nangolimu ibisihlulekile ukwaqeda inkankane nenkankane aliyodla imsuntu yangakubo yini nendoda yami isilibangise kwamzwangedwa ngoba la imkhumiso isilingene isitondolo isikhuni sibuye nomkhwezeli ilangabi lomlilo ebeliqubukile selibohlile isihliziyo ebesishayelwa sibuswa umuswa la ebesibangise khona kasifikanga inhliziyo dela kade umhlupha umshikashika obulala ngenkemba ufangayo isongezo kusho ukuthi ngawe khona ezake zaphuka yikho namuhla usuhumile ngibonile kini kuvela elomhlathi ngenkathi kimi kugedle amazinyo ngizibonile ezenu siphakama ngenkathi ezami sikhexile nginibonile nikikiza okwenkonyane ngijakadula mina ngihleli emanzini amnyama ngifela uthemba ukube ngangazi ngangiyogawula
ngibheke buka ebondeni lami sekhona onenkume ngisigwaze ngowami engeqiwa ntwala ingozi ngiqemekile impela imphanda ibulawa isakhelana ukhamba ukubona ngibheme ngakholwa babeqinisile abasendulo uma bethi othemba itshe kunomuntu mina impilo isingiguqise phansi ngedolo okucacayo ukuthi indlela yami eyendela kobabamkhulu isivuthiwe kanti kwashonina ukuthi angane yakhasa kathathu kube ngangasi ngangewashaya amathambo hlezi inkukhu iwusole umqakazo okweqhwane lenyoka mina esigalweni ngiyehla ngiyenyuka ngiyabamba ngiyayeka nengibathembile okotshwala esiswini sebengiphendukele enganginabo ngihleka sebenababo abeqiniso sebengihlamukile okusho ukuthi mina kubo ngangiboqashisile kwasekuphela izivumelwano ngiyamemeza akekho osabelayo ngiyakhala akekho ofisa ukungihlenga noma ngibelethe embelekweni ngangakhala ngafana nengakhalanga yafela kuyo ingakho isipilo sami singezwakalanga inkomazi ebaleka nobisi iyoncelwa zimphulu kazi lezi zinhliziyo zenu enizonda ngazo kangaka yizo yini lezi eniphinde nizinikele kumdali nikhuleke ngazo nicela impumelelo noma nina neziningi isoke liyawela umfula udwele kufakaze elami nginiqolozele ezihlambini zamehlo ngibuka umnjalo benu ngaphesheya obuhle benu bangaphandle kube kuhle uma lobuhle benu esibonayo siyofica uma sehlalisene nonembeza benu nokube ngakazi ngangewashaya amathambo hlezi inkukhu iwusole umqakazo ngoba nina nifihle induku emqubeni nalibala ukuthi umswenya wahamba waze wavela akukho okufihliwe ongezuvela okwenzeka ebumnyameni kuyavela ekukhanyeni kanti ke izifihlo ziyakuthanda ukukhanya kunobumnyama khumbulani kubatshwe shoshayo kuhleke namuhla ngoba umnjalo benu okwezinqa zesele sebusobala kanti ke nalezi zikondlo akusizona neze ezethu kepha sinabanikazi ekhaya ubonke Shenge